Vayomer Yehonatan LeDavid Lech LeShalom Asher Nishbanu Shenenu Anachnu B'Shem Adonai Lemor Adonai Yihyeh Beini uvenecha uven zari uven zaracha ad olam. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam tzur kol olamim tzadik b'chol hadorot ha'el hane'eman ha'omer ve'oseh ha'medaber u'mkayim shekol dvarav emet v'tzedek. Ne'eman atahu Adonai Eloheinu v'ne'emanim divarecha v'davar echad midivarecha achor lo yoshuv rekam ki el melech ne'eman v'rachaman ata baruch ata Adonai ha'el hane'eman b'chol divarav. Rachem al Tzion ki hi beit chayinu v'laluvat nefesh toshia bimhera v'yameinu baruch ata Adonai Misamech Tzion bivaneha. Samecheinu Adonai Eloheinu be'Eliyahu hanavi avdecha uvemalchut beit David mishichecha bimhera yavo v'yagel libenu al kiso lo yeshev zar v'lo yinchalu od acherim et kivodo ki b'shem koshecha nishbata lo shelo yichbet neiro leolam va'ed baruch ata Adonai Magen David. Al haTorah ve'al ha'avodah ve'al hanviim ve'al yom ha'shabbat hazeh shenatata lanu Adonai Eloheinu likdusha v'limnucha lichavod u'tifaret. Al hakol Adonai Eloheinu anachnu modim lach umvarachim otach yitbarach shimcha befi kol chai tamid le'olam va'ed baruch ata Adonai Mikadesh HaShabbat.